Ӕвддӕсӕм августмӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ хъуамӕ цӕттӕ уой ног ахуыры азмӕ. Скъолаты цӕттӕдзинады тыххӕй хицауады ӕмбырды радзырдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕзындзӕн сӕрмагонд къамистӕ. Уыдон кӕсдзысты ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕдзинадмӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз бабар кодта уӕлдай ӕргом ӕдасдзинады фарстатӕм аздахын. Срок завершения работ обозначен 17 э, августа, но я бы хотел, Людмила Вячеславовна, чтобы вы на заседаниях э, правительства э, докладывали о ходе работы, возникающих проблемах, чтобы мы оперативно могли давать соответствующие поручения и получать результат. Особое внимание обратите на обеспеченность учебниками наших воспитанников школ. Здесь мы последние годы ежегодно увеличиваем средства республиканского бюджета на это направление. И результат должен быть очень хорошим. Пандемийӕйы рӕстӕг хъыгдӕрд цы куыстӕттӕ баййӕфтой, уыдонӕн ӕххуысӕн рахай кӕндзысты 137 милуан сомы. Экономикон рӕзты министр Томайты Хъазыбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы ӕхцайы фӕрӕзтӕ нысангонд уыдысты 2024 азмӕ. Фӕлӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ федералон ведомство уынаффӕ рахаста, цӕмӕй сӕ ацы аз рахай кӕной. Хъуыддаг аиуварс кӕнынмӕ республикӕ рахай кӕндзӕн иу милуан ӕмӕ 400 000 сомы. Поручение для вас провести анализ использования средств э, фонда микрофинансирования в предыдущие э, несколько лет и определить э, те отрасли народного хозяйства, которые являются наиболее выгодными с точки зрения рыночных перспектив, провести анализ субъектов экономической деятельности и на основании вот такого анализа уже предложить предпринимателям направление инвестирования с тем, чтобы направить средства именно в те отрасли народного хозяйства, которые сегодня являются актуальными. Сегодня очень важно задействовать в процессе поддержки предпринимателей не только э, финансовые институты, но и э, посмотреть, э, какова ситуация и дать советы по направлениям использования этих ресурсов.